มันเหมือนจิตสัตว์จิตบุคคลเอาไว้ไว้เต้สันบาอดเหมือนรูปจิตเจตสิกหนึ่งเต้จ่อครูนุบาลมาปีนาครูนุการมาปีนาบสันจิตอรูปจิตเจตสิกเต้จังบาลเจียเอาว่าดอกบอกเตรสามาสามฟุตได้ก็อองหลุดตรงสำใดนู้ให้กอบใบพุทธบอกได้สัตว์แต่งหลายสัตว์สาคือเจียประย้อยดำใบอ้อยพุทธบอกได้สัตว์ตรงไอ้ดังคลูนตามสิกใดปิดสกอลคลูนตามสิกใดปิดถาแล้วกำนัดถาคลูนคลูนนู้เคลียนเอาไว้กล่าวอมปีรู้จัดเจตสักได้เชื่อบารมีตะท้อได้เชื่อสัพเพเวสัพเพเวท้อให้กานาสกอลคลุนตามสิกระไดปิดหายดูนะหนึ่งสกอลนสิกระไดปิดขนมจีวิตายมาดูนะปัญญาได้บานสดับนึกว่าท้อรบบอกเตรียมมาสามปุตรโคตรดังจะบ้าในสภาวะขนมชีวิตตามสิ่งใดปิดหายโดยใช้กิเลสได้ทลอบได้สันซ้ำทลอบได้จมร้านขนมสันบานอาศัยดอยอาวิจีบบังอยู่มาหายนุโดยใช้ก็ใช้แต่รบได้รบเบาสร้างบันทึกมาดองบันทึกมาดองบันทึกมาดองตื่นตามอ่อนน้อยนี้ปัญญาดอมเย็นกำลังหนึ่งเองกาดหลังเดียเดาบังบ่าดูฉะนั้นดอแต่ยังสัตว์ป่าอยู่อยู่เตยอยู่ฉันฉันเตยบ้านยังคืนทาสัตว์ลูทั้งหลายสัตว์จะเนี่ยมีนรูปกับทั้งอ่อนทั้งไอ้บ่าสัตว์จะเนี่ยมีนรูปบ่าธรรมดาเทพบุคคลได้มีนจงือชื่อตะกัดหายก็เตาแต่สวายรูปในทั้งน้ำสำหรับตัวตัวเตียนสำหรับชันหายบัดสันเจียเป็นบางยกทำเอาเชียบาเตโดยฉะนั้นรูปนั้นเป็นอาเชียบาเตบาโดยฉะนั้นการได้ยืนทุติยได้เปรียบเทียบอย่างนี้ก็อ่อยคืนท่าព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចជាថ្នាំយ៉ាងឯងបាទហើយកាលណាដូចជាថ្នាំហើយយើងគិតមើលថាតើថ្នាំដែលយើងសម្រាប់ទទួលទានកែនៅរោគថ្នាំនឹងបានតែឲ្យចាស់ចាស់ពិសាទេបានជាក្មេងក្មេងផឹកមិនជាទេឬយ៉ាងម៉េចអត់ទេណេះទេណាបាទមិនអាស្រ័យទៅលើវ័យក្មេងចាស់កណ្ដាលអីទេឲ្យតែមានរោគឆ្នាំនឹងត្រូវជាមួយនឹងរោគនឹងគឺប្រកាសបើថាក្មេងនឹងឯងឈឺបាទក្មេងនឹងឯងជាសះស្បើយណេះទេណាបើវ័យកណ្ដាលក៏វាជាតាមវ័យកណ្ដាលទៅចាស់ក៏ជាតាមវ័យចាស់ទៅយ៉ាងណាព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូនៃយើងក៏ដូច្នោះដែរមិនត្រូវមានសេចក្តីយល់ថាធម៌អានេះវាបានតែពួកយាយយាយតាតាតែមែនទេបើយើងក្មេងអញ្ចឹងយើងទៅសំអីទៅរៀនធម៌និយាយធម៌ក៏មិនតាន់សំទេនោះនេះការយល់យ៉ាងនេះគឺជាការយល់ខុសបាទនឹងយើងធ្វើសេចក្តីប្រៀបធៀបដូចថ្នាំទាំងឯងបាទគឺគ្រប់វ័យទាំងអស់បាទទទួលទានទៅជាគឺបានដេកថាថ្នាំនឹងវាបំបត្តិនៅរោគបាទឲ្យជាសះស្បើយតែរឿងព្រះធម៌ដែលជាអាវាតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ដូចចឹងដែរគឺជាថ្នាំញ៉ាំងឲ្យសត្វលោកទាំងអស់នឹងឯងបានជាអំពីអីជ
chia ông tí chung ngư chắc và chắc ấy là chắc trong tập bạc cắn thà lộ bó đây là nên khuôn thà khuôn và lộ bó đây và ớt là ô xót thà là ô và lộ bó chia cục xói thà chia sọc và nừng trong lại nừng ấy chúa trong lại nâng rồi bó đại bình miên sẽ thiệp tiên ấy ta là xong chứ từ vô khơi tha lỡ bó nâng tiền bà ít bàn sẽ đầy tha bệ thố chìa tháng năm liếc băng nơi chùm ngữ ạ vị trì bà rôm tiếng kệ lê đọc tì tiệt chẳng mình tệ tôn nâng vi chứ bà mình tiệt tu nương vi thà chỉ nhom không bị nhom mình từ điểm tế chạm chạm thì tới chạm tư và mình thế cứ việc tiệt tu về thối về tiệt tu nương ạ vị chi nương kệ lệ đặt tì thiệt nọ và nhẹ na đại kỳ miên ốp bạn để say vật hạt chia thà khnông bị ẩu va đổ bỏ bê samma sam put à say đói cuộc xong chỉ mui đừng ca tập trết bạn để bắt tập trết tam ẩu vạt dạng đừng tới đôi chân ốc bạn để say rồi bỏ kế bàn nhà rồi bỏ kế có cả láng liệt băng mà chia bàn đa chân tới bà nâng à say riêng riêng khuôn đôi chân không có tam không bà chúng tuân vì gần đá có tam chúng tuân vì gần đá in chân tới đó là chắc có và xâm rạp của đá của cô để chia chắc rằng đừng tới và ôi tệ bàn sắp đáp ôi tệ miền dịch ở đây chỉ là thả lá khăn nông ổ và đọc bọc tế xa mà giảm phút cứ bàn dịch ở đây thả bộ cô nên anh cũng cũng tế chăn này cũng cũng tệ bỏ để thốt nơi thân nằm ấy đầm bấy cầm chặt băng nơi chừng ngứ cứ ạ về chia nâng kệ lệ đạp toàn thế thì nó đạp toàn thế bà đôi chân ấy cầm kịch nó thì na cầm kịch thẳng nhom về toàn chùa và thế nơi nơi tài luôn nhon nơi lời chân từ riêng thô riêng ai dạng mấy bà ở thế rừng nín bà chỉ cương khang cao còn tệ à cương khang nóng bà cứ dừng tới phía ba và phía ba năm cứ sạch tá nơi ổ vá đọc bóc tế xa mà xàm phút cà nà dừng dường chân hơi bán chia tự giao đòi chỉ vết thả ca đại dương không sạch xa ca đại dương không sạch đắm ca để dương tập tết ba để ba để sùng rùm khang khnông ấy dạng ná lúc ai cứ chỉ ca để dương liệt bằng nơi kệ lệ tầng lại để trầm nơi không tận đan chia bần đa tha đầm bay ấy tha đầm bay tại mà dạng thế đôi trong bậc cả đất na trong ba chừng riết nâng bậc kiến bồ đề ca tha cứ ca để sạch xa nơi bò rộng mặt ở thố để chia ẩu và đọc bọc tế xa mà giảm phụt nốt. Cô cứ đầm bấy ôi đừng nơi khuôn tạm sẽ cái đầy bịch đằng anh. Tôi chân nên bàn sẽ cái đầy thả ca ná dư mình phụm sạch đắp và mình phụm sạch xa nơi ẩu và đọc bọc tế xa mà giảm phụt tế và sạch lộ tầng lai ruộng bên bậc canh nơi rồi bỏ tầng lại đường ánh thá chia rồi bỏ khuôn mẹ nế thì ná rí gọt thá chia khuôn nâng tại mẹ đỏ hay cả ná nâu tập ra căn thá chia khuôn thá chia rồi bỏ khuôn nâng dạng nâng tế đôi chân này rùi thoát ông tì sẽ gây sao bàn tế mình bàn tế nếu mà trăng lại nâng ạ cả ná việc thất và nông dập hiếp mình rùi khuôn ông tì ca cổ dòng con nên sẽ cái đây sao thái nâng anh cứ chia chỉ vết đỏ túc và chư chia chỉ vết đa và có chủ mùi nâng sẽ cái đây sắc xùa và nơi khăn ông xong xa là vọt anh mình ai rùi thoát bàn tệ
ដូច្នេះបានជាឱវាទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឯងត្រូវដែលយើងទាំងអស់គ្នាក៏បីសិក្សាឲ្យឃើញថាសេចក្តីពិតវាអត់ណាវាត្រឹមតែរូបទេតាវាត្រឹមតែចិត្តទេតាត្រឹមតែជាចេតសិកទេតាហ្នឹងហើយបានន័យថាវាត្រឹមតែរូបធម៌និងនាមធម៌ទេតា បាទបាទសេចក្តីថាវាត្រឹមតែជាសភាវៈធម៌ប៉ុណ្ណឹងដែលកើតឡើងអាស្រ័យនៅបច្ច័យរវាងគ្នានឹងគ្នាបាទដល់តែបញ្ញាចម្រើនដោយការអប់រំដឹងនៅសេចក្តីពិតបាទអំពីខ្លួនបាទឃើញច្បាស់លាស់ហើយថាវាត្រឹមតែរូបចិត្តចេតសិកនឹងទេនោះឯងបាទ ដូច្នេះវាមានទៅថាទៅប្រកាន់អវយវ័យថាជាខ្លួនឯកាបើវាត្រឹមតែជារូបចិត្តជាតសឹងហើយនឹងទៅប្រកាន់អវយវ័យដែលនៅជុំវិញខ្លួនថាជារបស់ខ្លួនដោយមិនឯកាបើវាត្រឹមតែជាអារម្មណ៍បាទវាត្រឹមតែជារូបវាត្រឹមតែជានាមប៉ុណ្ណឹងដូច្នេះការដែលបាទមិនប្រកាន់យ៉ាងនឹងឯងបាទ ការដែលមានកង្វល់ថាជាខ្លួនថាជារបស់ខ្លួនហ្នឹងឯងគឺជាការលះបង់នូវគេលះនឹងឯងឈ្មោះថាបុគ្គលនឹងឯងមិនមានសេចក្តីស្រឡាញ់ឬក៏សេចក្តីទោមនស្សចិត្តបាទអអន់ប្រពន្ធចិត្តនៅក្នុងសភាវៈទាំងឡាយដែលរមែងកើតឡើងហើយរលត់ទៅរមែងកើតឡើងហើយរលត់ទៅជាធម្មតាគឺសភាពចិត្តនឹងឯងរមែងស្ងប់ដល់បុគ្គលនោះអាស្រ័យដោយ បុគ្គលនឹងឯងសន្សំបញ្ញាឃើញនៅសេចក្តីពិតរបស់ខ្លួននឹងឯងថាត្រឹមតែរូបចិត្តចេតសិកមែនទេទៀតណាមែនទេបាទរាល់ថ្ងៃយើងយំធ្លាប់យំទេរាល់ថ្ងៃយើងធ្លាប់ចង្អៀតចង្អល់លំបាកចិត្តធ្លាប់លំបាកចិត្តទេថាហេតុអីបានជាលំបាកចិត្តអីខ្លាំងម្ល៉េះ ថាមកអំពីកង្វល់ប្រកាន់នៅក្នុងរបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់មែនទេទៀតណាបាទហើយស្រឡាញ់នឹងដោយសភាពណាស្រឡាញ់នឹងដោយសភាពអវិជ្ជាដែលប្រកាន់នឹងឯងបាទដែលប្រកាន់ថារបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់នឹងឯងជារបស់ខ្លួនបាទកាលណាប្រកាន់នៅរបស់នោះថាជារបស់ខ្លួនហើយដូច្នេះវារំលែងប្រកាន់នេះឯងជាខ្លួនហើយស្របបានទេ បាទរបស់នោះជារបស់ខ្លួនដូច្នេះនេះគឺជាខ្លួនហើយហើយកាលណានៅត្រប្រកាន់អញ្ចឹងហើយរបស់នឹងតាមសេចក្តីពិតវាត្រូវតែមានការប្រោះប្រាសទៅជាធម្មតាកាលណាសេចក្តីស្លាប់មកដល់មែនទេទីណាបាទឬក៏វាមិនតាន់សេចក្តីស្លាប់មកដល់ទេក៏វាត្រូវប្រោះប្រាសមុននឹងក៏មានដោយសេចក្តីអន្តរាយផ្សេង เนาะอัตรังได้ยืนปรอกันถ้าเจอรบคลูนนึงถ้าเจอคลูนนึงเองปรารถนาจงเอาปรารถนาเด้บ่เด้บ่าก็ปะแต่របស់นึงត្រូវតែปรารถนาบ่าตรังไกลนึงเองได้วิอัศรบ่าวิอัศรบนึงสิกะได้ปิดมาอําปีไอมาปีเรื่องการปรอกันนึงกังกังหัวโดยมีการสลั่งนึงเองบ่า ជាមូលហេតុនាំឲ្យនៅសេចក្តីទុក្ខទាំងឡាយកើតឡើងគ្មានសារស្រានពីអត្តភាពមួយទៅអត្តភាពមួយដូច្នេះមានតែព្រះធម៌ទេណាទីណាដើម្បីត្រង់ត្រាប់ដើម្បីសន្សំស្ដាប់នៅឲ្យកាយយល់នឹងឯងកើតឡើងដូចជាថ្នាំសម្រាប់កែរោគអញ្ចឹងឯងដើម្បីហូបដើម្បីឆាន់ ការពាឬក៏បំបត្តិនៅរោគទាំងឡាយនឹងឯងដែលកើតអំពីកិលេសដោយសេចក្តីល្ងិតល្ងងមិនដឹងតាមសេចក្តីពិតបាទដូច្នេះព្រះធម៌នឹងឯងញ៉ាំងឲ្យយើងនឹងឯងបានដឹងនៅសេចក្តីពិតអំពីខ្លួននឹងឯងយ៉ាងណាក៏ដឹងនៅសេចក្តីពិតនោះឯងយ៉ាងនោះទោះបីតែបាទ វត្ថុនៅជុំវិញខ្លួនទាំងឡាយនឹងក៏ដែរណាទីណាដឹងបាទវាត្រឹមតែបរមត្ថធម៌រូបចិត្តជាតសឹកប៉ុណ្ណោះឯងបាទបានទេទីនេះស្ថាបានទេណាអញ្ចឹងយើងរៀនអតិថមនឹងដើម្បីឲ្យដឹងប៉ុណ្ណឹងឯងណាទីណាបាទអញ្ចឹងអញ្ជើញយូ
sư thư máu đi môn của cô mà cha vô sư thư máu đâm bay bằng tố nữ dụ kỳ lệ thố tì tì bà tỏ tới tiền bà bà đã chọn cần à tùm phố và xê cờ hòm ná tiền ná đã dụ kỳ lệ thố tì cu tì tì bà dụ kệ lệ thổ cú tí bì dụ kệ lệ thổ cú tí bì cái trong cái đào tầm phù thì sẽ xây cửa hóm và bì đến từ xây khác và như dân đã lệ đọc đọc đó chị nát đó là lệ đọc cai lệ hụ tà Kaya lệ hụ tà Kaya lệ hụ tá đọc thiền thì tới đã đọc muối lệ đọc muối chật tạ lệ hụ tà chật tạ lệ hụ tà chật tạ lệ hụ tà lệ hụ tá dân trai mò tha sra về nít tiền á bà chẳng ngại bà chẳng cho con tóc sợ sế sợ sế khíu bà sợ sế khíu lệ hụ tá tiền phi ní lệ hụ tá tiền phi ní lệ hụ tá tiền phi ní đọc hiền tích miên viện chả nát thả thả miên viện chả nát thả thả lệ hụ ta chẳng phì ní miên viện chả nát thả thả bà sẽ xê bà lấy thì cái hồ mới tìm nè kaya sa co đã sa á yu so chương so kaya sa đọc thiền tích lệ hụ phê vô lệ hụ phê vô lệ hụ thì vô đọc clear bằng tích kaya lệ hụ tà kaya lệ hụ tà sức sẽ kiểu sức sẽ kiểu sạch ở đây sra ni cài sạch ở đây sra ní cài sạch đây sra ní cài cứ niềm mật hành bảy cứ niềm mật hành bảy sạch đây sra ní cài cứ niềm mật hành bảy đọc khỉ chúa thả mua tha kaya lệ hụ tà mua tha kaya lệ hụ tà khăn ta sẽ to ta tiết ta sẽ bật lấy ta sẽ cả hò nó thì nát chất ta sạ chất ta sạ đọc thiền tích lệ hụ phê vô lệ hụ phê vô đọc thiền tích chật tạ lệ hụ tà chật tạ lệ hụ tà
đọc clear, tớ sẽ kêu vinh. Sạch ở đây sral nây chật. Sạch ở đây sral nây chật. Sạch ở đây sral nây chật. Đọc hiện tích chmua thà. Chmua thà. Chật tạ lẹ hụ tà. Chmua thà. Chật tạ lẹ hụ tà. Bà. Khăn. Cho mời sát mình tích nâng gì ná. Bà. Dụ kê lẹ thô ti tì. Bà. Đọc cái lẹ hụ tà. Đọc mũi chất tạ lẹ hụ tà. Lẹ hụ ta chân phi ni miên vệ chân nát thạ thà. Cà yà sá lẹ hụ phê vô. Cà yà lẹ hụ ta. Tại cái đây sra ni cài. Cứ niềm mà khẳng bấy. Chmua tha cà yà lẹ hụ ta. Chất ta sạ lẹ hụ phê vô. Chất ta lẹ hụ ta. Sẽ cái đây sra này chất mùa thá chất tạ lẹ hũ tà. Trời thế thì nát. Bà. Ní cư chia vệ trần nát thạ ở bó phía lẹ hũ tà. Để trải thả sra lại. Có phần tay ní cư chia tu chê tờ sắc. Bà. Chẳng phố ca dạ lẹ hũ tà. Chia chê tờ sắc rồi có chia rút ca dạ lẹ hũ tà. Bà chế chế tờ sạc. Cô bòi lưu sô thật cái thay chế rút nát trên nát. Cái dạ lệ hụ ta bà lấy tha cư chế tua chế tờ sạc. Bà. Có phần tay đề hai thật chế mô thả cái dạ lệ hụ ta nó. Máu phí. Rõn lụt tôn thầm đài thả. Sật hiếp. Bà. Sra l nây cài. Bà. Cứ bà lấy thật cài đến anh sra l. Bà. Có phần tay cài sra đến anh mình phần tay lơ rút riêng cài đi tê. Đạo bàm tế hả? Lô bạch chết hả? Cứ niêm mà khăn bày. Cài đến chương phần tay lơ niêm mà khăn bày. Niêm mà khăn bày đến anh sra. Tập hiệp sra đến niêm mà khăn bày hào thá cài lẹ hũ. À cài thá lẹ hũ tả. Đôi chân nắng. Niêm mà khăn bày đến bàn đó ấy. Niềm mà khăn bay đến bàn đó lên. Trong khăn trăm niềm mà khăn niềm bán. Miền buồn chẳng hả? Bà hay rú bà khăn miến. Miền mùi khăn để chỉ niếu miền buồn mình ấy. Bà khăn để chỉ rú miến. Miền mùi có bằng tay lộn gì à? Lộn xâm đài mò thả nè. Thì cái đây xa này cái cứ niềm mà khăn bay. À sợ thiệt sao đến anh. Bà. Đến hầu thá cái gì là hú tụ tàn. Chắc là cái đây lưu thà niêm mà khăn. Bấy dương thà niêm mà khăn. Nên niêm là hồ đọt bốn quát. Còn bàn tay lưu thầm đánh thà. Dốt tại niêm mà khăn. Bày tất là niêm mà khăn. Bày đến chào khăn ấy. Chào bình nhiên là khăn. Nó sao bà nế. Bà tục tài chân niêm mà khăn. Bày đến chào bình nhiên là khăn. Nơi xó. Về tình niêm khăn. Sành nhà khăn. Sẵn khá ra khẳng bà. Hai ấy. Bàn chìa cài lỡ hụ ta đừng ai. Lột phẩm đau vô. Niềm mà khẳng bấy. Chào về nhiên là khẳng. Màu phí ấy. Máu ống tí bà. Màu ống tí ấy. Máu ống tí cài lỡ hụ ta nó. Niên sập thiếp. Sáu trong bốn tế. Đây. Chúng phố tái chê tờ sạc. Mình mến tư chúng phố chạy tề. Cài là hù tà đúng á. Bà. Để nhắn thưa ở xa lấy cứ. Nhắn ói chê tờ sạc đúng ánh xa. Mình mến nhắn chất ói xa tề. Bà xanh chê chê tờ sạc đúng nhắn chất ói xa. Mà lấy mình hấu thá cài là hù tà tê. Từ hai ai bình. Từ hấu chất tát lựa hù. Tà bình bà tài.
đập tam tế sanh tam tế chấn bán chia bà bán chia lìa hụ ta ní bị tha lìa hụ ta ní bạn ấy tha cứ tập hiệp ra ní niêm mà khăn niêm mà khăn tao mà buồn bà lìa hụ ta ní bà lìa hụ ta ní á thì nè mình tập đạo yoga cai lìa hụ ta chật lìa hụ ta đấy cứ lìa hụ ta chia tập thật nữa thì nè cứ chỉ tập hiệp ra ní bà khăn tiếng buồn này có bàn tay không khăn tiếng buồn nốt miền khăn mà chồng phụ nốt và phụ nấy chết thì ta sạch đa bàn ấy thì nó ai nên mà khăn mùi tiết mùi phụ tiết cứ chia túa chật đạp toàn ấy nên mà khăn đây chia túa chết ta sạch miền và màn khăn bà miền bày khăn nữa chấn bàn thì thả lựa hụ ta na đế nhằng nơi sập hiệp xá đờ thanh tận bấy đầy sập đầy chìa tua chìa đầy sách đủ ấy hào thá ca dễ lựa hụ ta toàn ấy chẳng thế toàn á hãy nơi bê đầy lựa hụ ta na nhằng nơi sập đầy xá bà đờ vinh nhiên là khán đầy chìa tua chật sốt nút bà đứng hào thá chất đã lựa hụ ta chẳng thế có phần tái là hụ ta chê ta sạch ní rồi mới nhăn nơi sự thiệp ra đó nếu mà thầm buồn mình ai nhăn đó rú quá thầm thì ta bàn thế chứ ta bàn thế mà nâng nhất thì nâng chẳng vô la vậy mà đừng nâng sự thiệp ra sự thiệp mình thân nguồn và đi ở sài màu thì ấy tha Asrai mau ông ti chê tử sắc. Đọc toàn thế thì nó. Đó là chê tử sắc nâng ai miên sự thiệt xá. Hay đừng nhăn sự thiệt xá. Đó chất nâng chê tử sắc. Hay đừng ai ban chỉ chất sẵn đàn đầy bộ quân đúng ai. Cứ miên sự thiệt tuân luận. Đó bạn ấy sợ bàn thế thì nó. Cả nà miên sự thiệt chất tuân luận hay. Cứ hai tháng cứ chỉ chất cua đó nấu cá. Cả ấy, cả tù miên mà chân bàn thảo bộ cố để miên chất của đó cả tù miên hay được nè chứ bộ cố muối nâng ác minh còn ra nơi nóng lốt kia kẻ thổ tập bàn tế bì bố ấy bì bố chất nó bán tù miên hay tập bàn tế từ chất bàn đây tha bộ cố nâng ác bà bò rì bố bà tự đói bà tôi đói cụ son lợ xám bà tạ tì mình nế tì nà bà chấn bàn tay bà phú ni chê tử sân tình oan ní chán tay nơi không chừng cao ní sao thiện nạ thổ sao thiện nạ chật tạp bàn tế tì nà cả nà không không tập hiệp ni sao thiện nạ chật ấy để chết chật nâng anh rồi mình là rồi mình là ố phố phố rồi phóng miến cụ son lợ anh chía chết đàm nà tì nà ấy bậc thân chỉ ăn miên lợi hữu ta chia tất tất ta luôn chỉ muốn nâng chật nâng thế chật nâng mình ai sau thiên hạ bàn thế mình ai cua đó cá tu miên bàn thế mình đấy tiền á mình ai tự chế rừng rụng na và mình chẳng tiền á mỏng thì ấy thá máu mình miên sập hiếp nơi chia tất tất phá quân luôn miên dịch đây thoát với cua đó ca nghề vì sập bố tại đó chia tất tất ná rừng chia tất tất ná nguồn tạm bàn đến tiền đó và hơi nâng cua đó chia từ sân ná để rồi bố tại đó thì đấy rí rí mì bán chỉ chật nâng án vía mình đó ca tu miên từ chi tại vì hơi tha mình nuốt một rừng luôn và từ một rừng đến mong thì ấy ta máu một tí miên thì lên nâng án sau đây chỉ rừng tha cái lên nâng án vía rừng mà tạm bàn đến tiền đó đại lưu tu tiện thầm thẻ đấy và tham phệ và sa thầy ya sa ram tha tham phệ và tham tham tha và đứng mong thì ấy tha máu tí ta chê rừng rụt đường ảnh và hãy máu tí ọt miến nhỉ sao thiền nạ chê tự sân ảnh và có chú mùi đường chết chật nút ảnh rồi mấy hợp bằng rừng rút giang đứng ảnh nát yên nát và tránh cho quan tâm ta sẽ trong cảnh đạo tổng phổ dù dù thế nào thì nó dù cái liệu thổ nâng anh và hát và hai là thế này và chuyện ai còn
lươn bàn ná tiền ná và đã trong cả đa tổng phố lẹ khả ná tị lẹ khả ná tị chạ tụ cạ cu tì tì lẹ khả ná tị chạ tụ cạ cu tì tì bà lẹ khả ná tị chạ tụ cạ rộ bò kaya pasati របស់ចិត្ត pasati បានសេចក្តីធម្មតា មានការស្ងប់ ស្ងប់នៅអី ប៉ុណ្ណឹង សូមអនុមោទនី តាបានទេទីណា ដែលលឺសូពាក្យធម្មភៈទេ បាទ ธรรมเพสสาธัยยะสารัมภะธรรมเพสนะธรรมธรรมภะบ่านึ่งมาติเอ๊ะถ้ามาติตะเจ๊ะรึงรูปนึงเองบ่าให้มาติออดมีนนี่สาวพยัญชนะจิตสัตว์นึงเองประกอบอยู่ 1 สรุยโยเตนะเตนะอยู่กะเลทอนึงอ้ายปะหะปะหะนี้บ่าจึงอาจกดลืนบานนะเตนะบ่าដាក់จมกระดาตมปูเลขณาติเลขณาติจตุกะกูติปิเลขณาติจ ตุกะกูติปิบ่าลักษณะที่จะตกะរបស់กายปัสสัทธิរបស់จิตปัสสัทธิบ่าสิกะได้ทําได้มีการสงบสงบនៅអីบ่าแม่สงบនៅขณะนิมขันธ์ใบบ่า បានអីថាចេតសិកនឹងឯងស្ងប់ចិត្តនឹងឯងស្ងប់តើបាននេះទេណាក៏យើងចង់សួរថាស្ងប់អីស្ងប់អីទីដូចយើងមើលបលីបាកាយៈចិត្តានិងតិរដ្ឋវូបសមៈវូបសមៈនោះបានន័យថាស្ងប់ហើយបាទស្ងប់អីថាស្ងប់តិរដ្ឋនឹងតិរដ្ឋនេះគឺសេចក្តី โรเรียนนะវាស្ងប់នៅសេចក្តីរោរៀលហ្នឹងដល់វាស្ងប់ទៅស្អីដែលស្ងប់ថានាមខណ្ឌ3ហ្នឹងវាស្ងប់អំពីសេចក្តីរោរោរៀលចិត្តហ្នឹងឯងវាស្ងប់ពីសេចក្តីរោរោរៀលបានព្រះអង្គលើកសម្ដែងថាកាយៈចិត្តានិងបាទតិរដ្ឋៈវុបសមៈលក្ខណាបាទដល់តែលក្ខណាទីចតកៈរបស់ របស់លហុតាលហុតាវាព្រមេថាថាស្រាលអញ្ចឹងបានន័យថាវាស្ងប់អីបានវាស្រាលយើងលហុតាយើងប្រែមកថាស្រាលមកពីវាស្ងប់អីវាស្ងប់ណាស់ធ្ងន់មិនចេះណាមកពីធ្ងន់នឹងវាស្ងប់បាទបានន័យថាវាលះបង់វាមិនមាននៅសភាពធ្ងន់ តាមបានទេទៀតណាបាទហើយធ្ងន់បលីយើងថាអីកិរុបាទដូចកិរុផនរបស់ធ្ងន់បាទកិរុផនកិរុផនយើងថារបស់ធ្ងន់អញ្ចឹងលក្ខណៈទីចតុកៈរបស់លហុតាបានន័យថាកាយៈចិត្តានិងដូចគ្នាដូចជាបសុទ្ធិអញ្ចឹងបសុទ្ធិកាយៈចិត្តានិងហើយនេះក៏កាយៈចិត្តានិងដូចគ្នាណាទៀតណា ក៏តែលោកបលីលោកខ្លះលោកដាក់គាត់ថាដាក់កាយៈចិត្តៈក៏ប៉ុន្តែកិរុភាវៈវុបសមៈលក្ខណៈវុបសមៈហ្នឹងប្រែមកថាស្ងប់អីស្ងប់អីថាស្ងប់នៅកិរុភាវៈស្ងប់នៅសភាពធ្ងន់ដល់បានទេទេណាបាទស្ងប់នឹងនៅសភាពធ្ងន់នឹងរបស់អ្នកណាថារបស់កាយហើយនឹងចិត្តកាយនឹងសំដៅលើនាមខណ្ឌ 3 ចេតសិកហើយ
1 7
miên ca cầm chặt nữ thiếp nguồn lý chê tờ sắc nâng chất khuyên tế chia cạch chia cạch toàn nói gì nát bà phát tờ xây cờ hòm tiết cai dẹn chất ta nặng cai dẹn chất ta nặng cai dẹn chất ta nặng và tôi sẽ trai thay nhé đọc thiền tích và á tuân thệ tà á tuân thệ tà ó tố núa chừng thổ thấy tó đã ra á á tuân thệ tà đọc thiền tích bạch chốc bạch thà nà cài dịa chật tà năng ạ tuần thẹ tà bạch chốc bạch thà nà và trái về thì nữa đó khía sẽ sẽ khíu miên cá rô ha rô hùn và miền cá rô ha rô hùn khuyên tích minh chậm y đại lý đại lý số tiện đừng thế này nữa minh chậm y cho đã sạ ấm o đã sạ y đã có mà miền cá rô ha rô huấn minh chậm y đại đại lưu đấy tiện đấy bá chậm y á anh ấy một đối dịch bảo đối dịch chill đấy anh à ôi chậm y chậm on đó là hay à nè đó là hay mưa và đối dịch anh ấy một đối dịch riêng tụ như thế tiền đó và cái này miền cá rô ha rô hía rô huấn minh chậm y nó tiền á o đã sợ y đã có và lý chê tờ sắc nâng chất lý chê tờ sắc nâng chất lý chê tờ sắc nâng chất đọ thế chia phở chia phở đây là lời nâng à lời ta lời gì là ha là huôn đấy nè ý nghĩa là ha là huôn đó mà nhóm quay chất độc nâng nâng bà nghĩa sự thiếp rồi ha rồi huôn bà không sự thiếp ní cứ sự thiếp để chất nâng án chia cố xa cả ná chất chia cố xa là hay rồi mênh miên lẽ hụ ta chết là sắc ai cả ruộng chừng mùi cả ná là hụ ta cả thấy được chứ nè nâng nâu bê nâng miên sự thiếp xa là màu ổng ấy màu ổng phí ngọp nâu sự thiếp nguồn đạp bàn thế tiền á ngọp nơi sự thiếp quân rộ bó chê tờ sắc hay nâng chật nâng ái đôi chơi mà ở đây dương mừng mặt à chật chọn à rồi ấy thì bố còn phung ra đầm có nơi khăn ông thổ khả nạ nút chật chía mà há cố sở còn phung để sẽ đạp nơi thổ nâng chua há chật nâng ái còn phung tại rồi há rồi khuôn còn phung tại tư tam à tư tam ảnh à, tư tam sẽ đẩy chân trên nhẹ rộ bó thổ hay cầm phung tại vị cha là na nơi thổ cầm phung tại bậc có chủ nướng cụ sa là chật hạ đáp bàn đấy tiền á nơi về nướng miền miền sập hiệp tùng run tuột thế bà cứ rồ há rố rồ phù này chỉ à cà rã prá bậc có rồ bó lẽ phụ ta chết chết sạch bà thế
chẳng cho phật tạm thế tiết sơ sê bật lấy sê cả hòm tiết bá kaya chitta patatthana đọc clear to say q mean niệm a khan buôn chia hai chit mean niệm a khan buôn chia hai chit mean niệm a khan buôn chia hai chit niệm a khan buôn cứ vía tái rupa khan để nó ta để chỉ thiết mình đằng để tránh phật sinh bao ở miền chơi được sạch để nô hả miền chật đấy miền chật đấy ở thì ta bàn đấy thì nè chẳng bàn về trời cả ta bờ ở miền chơi được sạch tất cả ở miền chật ở miền chơi được sạch hay nâng chật tế đôi chân này lệ hụ ta chơi được sạch cả vào vì đà vì ở thì thôi chơi được sạch miền lệ khả nạ dạng mày chơi được sạch miền lệ khả nạ dạng mày mẹ bá miễn chật tá ni sệ tá lẽ khả năng và cứ miễn chật đằng ấy kia tí á sai à sai nữa chật đằng ấy và chẳng đau tay là hụ tá chia tật tật đằng ấy để chết về tới tầm miễn chật về tí á à sai bỏ chật à sai thế thương mệnh đằng chia tật tất cả thương mệnh bà mẹ nói gì nữa và chẳng bán dừng khởi tha là phụ ta chỉ được sạch nắng và ấm được tôn sùng đại thánh cứ miên niệm mà khăn buồn đừng ái chia và tập thả ná tiền ná đối khả nạn đấy hả miên sự thiết ra nơi chất đừng chỉ được sạch hãy bảo ấm miên sự ấm miên là phụ ta chỉ được sạch thế hãy không gì nữa ngắt tiền ná rồi ở vô khơi thả cứ mình miên và côn mà cha lộ ta lộ gì thế cứ chỉ ca và cất lấy sự thiết biết cứ lỡ phụ ta chết ជាតិសិទ្ធិប្រសិនបើអត់មានលហុតាជាតិសិទ្ធិនឹងទេដូចឆេះប្រកបជាសភាពធ្ងន់នឹងស្ងប់បានទេសភាពធ្ងន់នឹងស្ងប់បានទេរងងាប់បានទេកំចាត់បានទេអត់បានទេកាលណារងងាប់មិនបានស្ងប់មិនបានកំចាត់ទៅមិនបានដូចឆេះសភាពធ្ងន់នឹងឯងត្រូវតែគ្រប់ស្ងប់សង្កត់កាលណាសភាពធ្ងន់ឯងគ្រប់សង្កត់ដូចឆេះយើងមើលតើបុគ្គលនឹងកំពុងយ៉ាងម៉េច កំពុងតែងក់ហើយបាទកំពុងតែងក់ហើយបាទ ហើយ ទៅសួរថា លឺ អី ខ្លះ ដឹង អី ខ្លះ អត់ ដឹង ទេ អត់ ដឹង ទេ ពី ព្រោះ អី នៅ ពេល នោះ គឺ វា ត្រូវ គ្រប់ សង្កត់ ដោយ សភាព ធ្ងន់ តា បាន ទេ ណា ដល់ ទៅ វា អត់ មាន វិញ ផ្ទុយ បើ អត់ មាន វិញ កាលណា វា ស្ងប់ នៅ សភាព ធ្ងន់ ហើយ វា កំចាត់ បង់ នៅ សភាព ធ្ងន់ នេះ លហុតា នឹង ឯង វា មាន វា ផ្ទុយ នឹង ហ្នឹង ដូច្នេះកាលណាលហុតាមានឋានៈនឹងគឺសភាពស្រាលណាស់នៃចិត្តនឹងចិត្តចិត្តសត្វដូច្នេះចិត្តនោះកំពុងតែជាចិត្តកុសលកាលណាចិត្តជាកុសលចិត្តនឹងកំពុងតែថ្លាហើយមិនមែនគួយងោកទេដល់បានទេទីណាហើយកាលណាងោកហើយក៏មកថាងោកមែនក៏នឹងងោកសោះមានទេបាទបាទអត់ទេ ដល់យើងរៀនទៅយើងឃើញច្បាស់បាទយើងដឹងច្បាស់មិនអាចចាំអ្នកណាប្រាប់យើងដឹងដោយខ្លួនឯងបាទខណៈនឹងគឺមិនមែនជាចិត្តកុសលទេគឺជាចិត្តអកុសលអញ្ចឹងយើងឃើញថាលហុតាជាតិសឹកនឹងបតិបៈជាមួយនឹងឯងបាទបតិបៈជាមួយនឹងថៃយមិទ្ធៈដល់បានបាទជាមួយនឹងថៃយមិទ្ធៈណាទីណាកាណា ໄຖນັງບາເດປະດິປະຈຸມຸຍດັງໄຖນັງກາຫນາເວອອດມີລະຫຸຕາເຈດສັກເຕໄຖນັງກາດຫຼາຍກາຫນາໄຖນັງກາດຫຼາຍມີລັກສະນະຢ່າງໃດອະນຸສາຫະນະເລຂະນັງບາອອດອຸສາເຕບາເລບັງໃຫ້ສິກໃດພຽຍຽມຮູ້ຍຽກາເຕຮູ້ຍຽມີຫັ້ນຊິອາການະປະກອບຂອງໄຖ
ไทนังให้บ่เม็ดแทะไว้เนาะเม็ดแทะมีลักษณะอย่างไรจังยังเรียนอัปีลักษณะเจตสักนึงเอาว่าดังจังเนเปยังจำเต้ยังสับเทียบสเกตในลักษณะในกบงปลาประกาศอ๋อเม็ดแทะมีลักษณะอย่างไรอาการมายตาเลขะหนังเหมือนได้สินะโดยเช่นเวียนไอถะเวียนกู้ดาก้าเงี่ยเธอไม่ฆ่าตัวตนอ๋อหายเงินนะได้ดึงเลยรวยเตะกอดึงตนหายเธอไอการตัวไปแต่สนับนึกกูสนับอ๋ออัดการพอเมาปีไอถ้าเมาอ๋อปีเละหูตาเจตสัตว์หนึ่งไอ้เหม็นเหม็นกาดูมจมูกหนึ่งจัดกาณาเราหูตาเป็นกาเตะเธอไม่ดึงเอาจัดงอบในสภาพทุกวันบานเจตสักสงบในสภาพทุกวันบานกาณาอดสงบในสภาพทุกวันเต๋อเด็กใช้ทายาเม็ดแทะงงงงงงจัดตัวยืนยันไงรวบตั้งก่อนดับตามเต๋อที่นักดับตามเต๋อบานฉันจบบรรทัดจบบรรทัดสเสกเขียวเลี้ยหูตาเลี้ยหูตาเลี้ยหูตาปะเดปะหนึ่งนึ่งสะเอือนเนะปะเดปะหนึ่งทูตาปะเดปะหนึ่งไทยนะมิดแทะไทยนะทอดาสะไอโนไทยนะมิดแทะตัวจึงโทให้เรียมุกปีมาจัดปีมาไทยอย่างเม็ดแทะได้เหม็นโรฮะโรหุ่นได้เหม็นโรฮะโรหุ่นดอกเคลียนติยืดยาวบ่าเปียนั่นสุดเปียยืนเตาปลายืนทอดปลาอะไรนะยืดยาวนู้นัวดาสะโอดอยหัวยืดยาวนู้จัดหนึ่งเจ็ดจัดสัตยืดยาวนู้จัดหนึ่งเจ็ดจัดสัตบักขันฉันจงมือซาทำไมวันติดนะทีน่ะจึงตอบนะป่ะเลี้ยขานาติจะตกกะกูตีปีกายเยจตะเกลุเพเววูปะสะมะเลี้ยขานาเมียนกาสงบนึกเพียบงนในจิตตะหนึ่งจัดเจี๋ยเลี้ยขานากายเจตตาเกรุเพเวนิมเมตเตเนระสาเมียนกากำจับนูเพียบงวนในจิตสักหนึ่งจัดเจี๊ยไก่กายเจตตาหนังอตุนเทตาปัจจบปัฏฐานังอ๋อปัจจบปัฏฐานาเดี๋ยวนะเมียนกาโรหะรูหุ่นมินจมอี้นี้จิตสักหนึ่งจัดเจี๋ยผ่ากายเจตตะปะตัตธานาเมียนเนียมขันบุญเจี๋ยหายจิตบ่าและหูตาปะเดปะหนึ่งไทยนะเม็ดแทะได้มินรูหารูหุ่นยืดยาวนึ่งจัดหนึ่งจิตสักตามเด็ดตรายเด็ดดีนะบาจังสำราสันชุบให้จริงนะชมชายสำนูสันบาบาสำนูสมลุกรู้ทอมเมจาปัญญลอ่อยเตียนบาขนงจำนุยสติตีใบสมโปหกแปดรามปีบาบาตรายให้โลเจมือในขนมยืนนุยสติจังเตอร์มันโยกอะไรนะบาสู้บาดับไป
nâng đọc sài ôi miên ca dô trầm trâu đổi đổi khỉa bà. Nâng không chùm nuôi sạch tế lục rú con sơ sê chạy bà. Lục nây bằng nhạc. Cụp ti cần lai tình ớ. Mình mến chia cần lai rộp bọt sạch tế thân ạ sạch tế bật thàn là bà. Nên còn ở đây là con biệt để lục rưu cậu tự xin chắc à. Lục này bằng nhắn cực tì tầng ớ. Cực tì cần lây tầng ớ. Mình mến chia cần lây như là bó sạch tệ thân ạ sạch tập bật thàn lại. Chẳng dương khuyên thà bờ sinh chia. Nâng chia bằng nhắn cứ việc tế ông phí bó. Bò ra mặt hai bà. Bằng nhắn bà. Việc sinh ông phí rút, ông phí chất, ông phí chê tờ sắc, nếp biển. Bình chẳng gì ná, mà việc sinh ông phí bỏ ra mặt. Hãy lục rú có trung, có sở xế trăng cái này nếu có thả, khúc tí cái này tình ốc. Mình mến chứ cần lại rồi bỏ sở tệ xa sở tệ bạc thàn thế. Bạn nhặt nơi cái này lục ná, và lục nú mến, mến chia à rõm rồi bỏ sở tệ tệ, bạn sẽ cái này thang chân à. Bà, đôi chất dương chất là bằng nhạc ai cả tam thuê phần bàn tế. Bà, ai cả bàn tam thuê phần bàn tế. Bà, bằng nhạc đó, ai cả tam thuê phần bàn tế. Bà, bọt bàn tế, nâng à. Ở tam trở chìa, trở mộ. Ấn đát cả. Nói tiền à. Cứ bằng nhạc đi cứ. Chia à rộng rộng bó. Mẹ nô bị nhiên là thiệt. Bà. Mình ai cả tam thuê phânê. Thuê thì chia cho mô Ấn đát cái chật tề. Bà. Sao bàn thế tiền á. Mình ai cả tam thuê phânê. Thì chia cho mô Ấn đát cái tề. Bà. Có bằng tay đừng bán được tam mẹ nô. Mẹ nô thuê. Phi bố. Phí bố bánh nhát chia. Chia à rộm ấy. Bà bánh nhát á. Bà bánh nhát chia à rộm ấy. Chia thơm mê rộm. Vì chân này. Bà. Cả nà chia thơm mê rộm. À rộm lúc đừng bán tám. Bán tài chia mẹ nô. Mẹ nô thủy. Bà tám lời chạy tì. Đã bàn thế tiền đó. Có bàn tay lột bà. Lột này bánh nhát bà đây thá. Chúng mô rộng bó lô tình lại chia sắp chia bố cố đam chơ ê tận ổ nâng lấy tiền nà. Nơi gà lai nà cả đói, nơi gà lai nà cả đói. Dân mơ khơi như rù bà. Dân khơi như rù bà. Tam phơi chạc khổ thuế dân khơi như rù bình chắn à. Bà tò tam chạc khổ thuế mất đó miệng nâu thuế đăng thạ nâng kì chiệt đàm. Bà chiệt đàm chơ. Bà bàn thế tiền nà. Nâng. Đâu thì chanh tờ tư kia bằng nhạt dàng nâng à. Được cho nên, bằng nhạc nó mình ai chia à rõm rồi bó sạch tệ thân ạ sạch tệ bật thàn bàn thế. Vì bố sạch tệ thân ạ sạch tệ bật thàn, miên à rõm bó rõ mặt, miên à rõm chia rũ bật thô nâng niềm bật thô. Bà, được cho nên, cực bằng nhạc tận ớ mình ai chia à rõm rồi bó sạch tệ thân ạ sạch tệ bật thàn thế. Ý xong đau vô sạch tệ thân ạ sạch tệ bật thàn thế ná. Bà, chẳng bàn để trăng cả lại nâng ai. Bà. À sai đôi sạch tệ thạ sạch tệ bạc thán miên à rộm dịu bò rào mát. Được chứ đấy, bằng nhặt. Và bằng nhặt. Từ lưu bò rào mát ai nà cả đói. Chỉ rút, chỉ xử lý, khuyên rút hoa thạp vẽ thầm mê rộm. Bằng nhặt chỉ ở vây cả đói. Bằng nhặt lúc mình ai chỉ ở rộm rồi bó. Sạch tệ tệ. Tạp bàn thế. Chẳng được chứ đấy. Và nhắc cực cần lại tình ớt đừng xây cả đáy, đừng xây cả đáy. Nơi không lột ní. Từ chứ này, và nhắc nó mình ai chỉ ở đó mà rồi bó. Thật thể bán chỉ lục rút có thể xế tha lột và nhắc đừng ai. Cực tì cần lại tình ớt. Mình mến chỉ cần lại như rồi bó. Thật thể. Mình nói tiền á. Xong bây giờ và nhắc vì ca tam cần lại lột nà. Tha lột mẹ nô thủy. Thật bán nói tiền á. Được chứ. Mẹ nô thủy nâng ạ. Cần lại để và nhắc nâng ạ. Cả lại nâng ạ. Chia à rõm rõ bó, chất để ca lan ta mẹ nô thuyền nâng ạ. Minh cua đó chia à rõm rõ bó, sạch tệ tệ. Đáp bản đấy.
tất đăng ấy nếu phê để chất đăng thả nút tê lô cừu bà nên nên thế nút à xóm lô cừu nên thế nát đôi chân anh nếu phê để sạch tê là lực đăng cứ lực đăng nơi chất đại còn phung được kết thập tê lô cừu đăng nơi bò rào mát ấy nó bà toàn đến tiền đấy toàn tết nâng bằng nhát bên cụ đó chỉ ở rõm rồi bó sạch tê tê nát tiền nà tì phì lô khnông à rây dạ vị này chỉ lô cơ bò rào mặt cực lô tần ó sất tay chia cần lại ní ca miên sạch tế thân ạ sạch tập bạc thàn bà chẳng tối tôi đi bằng nhạc mình lô cơ bò rào mặt lô nơ khnông thom ở vị này bàn sạch cái đầy thà lô đại phí xa ma xa phút bỏ ông lô trông sầm đánh miên bằng mạng miền phẩm màn lâu lâu phẩm mùi và phần nê chỉ chia cho mốt ấn bạc cái hơi nâng chật nông lộp nút mình miền và sạch bộ cổ tế cứ miền trâm sắp tại chia rù bà thô nâng niềm bà thô bà chìa bò ra mắt ra thô nô nông lộp nì mùi tam phần nê chỉ chia cho mốt ấn bạc cái chật nâng án đây chỉ ca phẩm tử bà nay rùa bờ thô nâng niệm bờ thô sắp tới chỉ cua đó cả chỉ à rắm rồi bó sắp tới thân sắp tới bờ than tiếng tiếng on chẳng bán chỉ lục rú con sắp tới thà nông lộ nông à đây giờ bị nấy chỉ lố có bò ra mặt bạn đây thà miên trấn đầy rùa bờ thô nâng niệm bờ thô thì bản năng sôm anu mô tê ni